Nezami sophuma ngenkathi 45 thula nje sibani. Ayibo. Hayi, baningi, baningi. Hayi yoko thulungajabulisa simjojo, yeah, phela ngisikhokho kabza bekuzokunyisa umjolo wena uthi khavela ngizoyiphika soka ngisichamele ngibhiki amabili abandayo ngizokugiya thula mntakama uzoyibhika thengele ishampeni uzokunika imali akuyona inkinga ngizokunika khuleka mntana omuntu ngizoyibiza ikhadi emabeleni solifika shele ngiyiphethe ngoshuni wenkabi, shuni wenkabi, lenkabi lenkabi mina nezami sophuma ngenkabi 45 thula nje sibani ungayiqala shumi nesibhono mani ungasali hayi ungalali ungalali ungasali thini ihostel thini ungalipha thula ungayipha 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 shwele ngiyiphethe ngoshuni wenkabi, shuni wenkabi, lenkabi lenkabi mina nezami sophuma ngenkabi 45 thula nje sibani ungayiqala shumi nesibhono mani ungasali hayi ungalali ungalali ungasali thini ihostel thini ungalipha thula ungayipha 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 izipiyano koko khona semnyango qoqo nababombana bojojo kabza shaya inamba lana siphethe ipopo hawu ye isitoko thula ungajampisa simjojo ye phela ngisikhokho kabza bekuzokunyisa umjolo thula ngiyakutshela nyanyana khoma ngokabza wamnami khangitshenge ngomaporiso wamnami uthi ubig Zulu wamnami thula ngiyakutshela nyanyana khoma ngokabza wamnami khangitshenge ngomaporiso wamnami. Shwele ngiyiphethe ngoshuni wenkabi, shuni wenkabi, lenkabi lenkabi mina nezami soke sibani ungayiqala shumi nesibhono mani ungasali hayi ungalali ungalali ungasali thini ihostel thini ungalipha thula ungayipha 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 shwele ngiyiphethe ngoshuni wenkabi, shuni wenkabi, lenkabi lenkabi mina nezami sophuma.